Cira, atas tu sinan, atas tu sinan. Ah, masuak Pal, Pin. Main, main. HP tu tinggaan, Pal. Tinggaan HP tu main. Oh, main di plan A sajo yo. Dah masuak. Yo. Masuak sajolah. Baru gladi, gladi. Bola jalin. Jadi, rombongan masuak, musik tetap baru ya. Rombongan masuak sampai habis rombongan, baru musik baranti ya. Nah, jadi awak pakai plan A sajo yo. Yang apo? Beko di dalam iyo beko tu. Di dalam beko di muko pelaminan. Ya, tapi beko mungkin jam urang ka istirahat apo? Urang ka istirahat salat zuhur, asar beko. Siang beko sabalum asar atau sasudah asar. Sabalum istirahat asar atau ka mulai asar. Ya, jadi beko untuak tu sajo. Tingga mapuan sajolah, kareh sajolah mainnyo musiknyo. Soalnyo suaronyo kan di tangah tu. Kalau misalnyo nyo rapek, kalau rapek tu baru suaro full kan. Aku kan suaro di tangah tu. Ya. Nah, itu gelidiak lu. Minum-minum lalu. Ayo, beko pas main yang apo, silek tagak di tapi ya. Dah. Itu dulu. Tingga mapuan se main lai, manggas se main lai nyo. Gasan se lah main lai, ya. Gas se main lai. Ulang, ulang laliak, ulang laliak kalau ingin apo maulang. Ingin maulang, ulang laliak. Makan lah dulu lah. Makan dulu, makan dulu lah. Sila makan dulu lah. Buat makan dah. Eh, makan, makan dulu. Makan ah. Kalian makan kan? Makan dulu. Makan dulu lah. Ah, makan dah. Makan dulu, biko kalian paniang lo, kalian nan dikamian urang. Hah? Ah? Makan se karupuak lo. Bukan tribelnyo. Itu bukan tribelnyo. Kalian nak puja bana? Ko ma aponyo? Ndak ado urang. Si Ayu, si Ayu kan alun tibo lai. Pito. Ama si Pito kan alun tibo lai, Rehan. Bu Ayu kan alun tibo lai. Sudah nyo baok. Eh, sudahlah, si Epon, Epon lah. Si Om Mohan ka sinan kini tu. Minta tolong ka siapo? Bu Ayu, Bu Ayu, Pal.